Rijch'ari hermanoy k'anqa qaparishanqa. Ari hermanay, kay programa qallarikunqaña. Diosmanta Uyarikuna. Ay, ojalá amallaraj riman ari chay don Timoteoqa puertollapiraqcha kashan ari amallaraj rimanchu kay sayk'usqankan sianaypaq viajanay kashan ari kay mayu mayuta rinay kashan chay botepi. A ver, ojalá chayllapiraq puncha kashan. Ay, buen tarde, don Bení. May tarde shan chachikan q'ipiyuqri. Allin tarde kachun a doña Ino, deseane Covenduman. Yaja puertollapiraq punicha kashan chay botepi noqa wasarini tiyan hasta Covendo llaqtakama ari. Chayman apurayta riykushani saqirpashawanchu nishani. Ah, Covenduman noqa chayman rishani. Niraq chay lluqsishanchu. Paqayqa kaypi sakushan barcon, askalman chaykunalla. Ay, ya, ya, rikumushan, ya, kaypi kashan rikukushanñapuni ari haku compañaykukuna a doña Inocencia. Bueno, kaykuna charqushanchaq hinapis charqunchikunan kay q'episninchista cargaykusunchaq chay boteman, chaymanta hamunqaña don Timoteoqa pusariwasunchik pachachari. Ay, kunan chamuchinchik kay boteman kunan lluqsina risunchik. Señor, qan cuidakuy ari kay botepi pasanaypaq chayanaykama, Señor. Imata kay doña Inocencia parlashan, machasqa shamurqa, imata ari kaypi parlashan, imanakuntaqri. Señores pasajeros, hap'ikuychaq chay pitamanta, loco wayra hamushan, yaku coladas hamushan, chuqaypuwasunman ima, mana ima problemas pasaskananpaq, hap'ikuychaq chay pitamanta. Ya, ya, don Timoteo, hap'ikusqayku, yaya, kay hinatapuni kuychiskan barconchistaqa, ya, ya, hap'ikushayku. Ya, don Timoteo, ya, ya, hap'ikusqayku. Ay, kay doña Inocencia puñukushan, ni pulsiantillanpischu, noqata mancharisqaña kashan kayna kuykarasqan, kay barcos kay hina kuyusqan, a ver. Pay puñukushan ari, doña Inocencia, atari mich'ari ñapis patamaña licencia wayra kay hinata barcota haqayman kayman hasta tanqaykachashan mana reparashankichuqa, a ver, atari, atari, doña Inocencia, wich'ari. Ay, puñurpasqani, sayk'usqa karqani, ha. Don Timoteo nin, hap'ikuychaq chay pitasmanta nin, kay barco ichapas kaymanta hina volteaman nispa nin, hap'ikuy doña Inocencia chay pitasmanta. Ay, hap'ikushan, hap'ikushan pitamanta, hap'ikushan, hap'ikushan. Ah, mancharikuy, Dios cuidallawasunchik. Pero ichapas undiykukuman chayriqa anipuni mancharikunkichuqa, nuqa mancharisqa kashani. Tukuy ima Diospaq munaynin kachun ari. Chay hinatapuni qan confiakunki, imahinapuni qan confiakusqaykikama ari. Tata Diosllaman confiani. A ver, ñawiri kay Mateo qillqatan, pusaq t'aqapi 23 chikaynin kashan, 27 kama. A ver, kay sumaq chukayku, sumaq hap'irkus kay pitamanta hap'irkuytawan, sumaq chukaykus, a ver, ya ñawirisunchik, a ver. Kay hinata nishasqa, chanta Jesús boteman yaykuspa yachachisqasninwan khuska risharqan, hinallaman sinch'i wayra uqharikurqa, qochapi yakutaq manchayta qhullchuqiyaspa boteta chinkaykuchisharqaña. Jesustaqri puñusharqa. Yachachisqasnin qayllaykuytawan Jesusta rijch'arichispa nirqa, Señor, salwawayku chinkaykushanchikña nispa. Chanta Jesús paykunaman nirqa, imaraykutaq manchachikunkichik pisi creeyniyuq runas nispa. Sayariytawantaq qochata wayratawan k'amirqa. Wayra thañiqtin qocha tiyaykurqa. Runastaq ukuspa nirqanku, pero nataq kayri wayrawan qochawan ima kasuchikuq nispa nisharqanku ari yachachisqasninqa. Chayqa, kikillantata haqay tiempopis wayra wayrasharqa botepi rishaqtinku ari. Chay discipulostaq manchayta mancharikurqanku, qaparikurqanku ari, salvaway Jesús, salvaway. Jesusqa tatanpi confiarqa, Señor Jesusqa yakuta k'amirqa, sayay calmakuy nispa. Chay wayratata ordenarqa, sayay, chaymanta sayapun, calmapun. Ahinaqa entonces noqanchisqa kay runasqa mana manchachikunanchikchu tiyan ari, si Tata Dios pay mandaq kasqa ari kay wayrata yakutapis. Paratapis payllatacha mandan noqanchej confiananchis tiyan chayta nishawanchis ari. Ari, don Ben. Chayrayku Tata Diosman confiakunayki tiyan. Ama mancharikuychu nitaq llakikuychu. Ajina kajtinqa entonces amaña manchachikusunchu ari. Ajinaqa Tata Diospaj makinman saqena kay viajetaqa ñapis charqusunchejña kay qayllallaña kashan Covendo llaqtaman chananchispajqa. Ari, don Beni. Munasqa hermano, munasqa hermano. Ama manchachikuychu. Ima problemapis hamuchunqa sinchita sayki. Tata Diosman confiaspa. Ari, panasniy, wawqisniy, confiakuna kachun. Paypaj makinmanta hap'iyukuna. Kaymanta ñawpajman kawsayninchismantaqa pay yachan. Ama dudaychejchu Señorpa. Payqa ruwanqapuni tukuy milagrosta chaypajqa. Confiay tukuy sonqoykiwan munasqa panasniy, munasqa wawqisniy. Cristo kaypi kashan ancha kusikuy ni manchikuy kanchu noqawan kajtin niwasqanta juntan kacha Salvador mana saqesqaykichu qanllawan puni kani ni manchikanchu ni llakikanchu Señor Jesús ladoypi paylla hark'ashawanqa ni manchikanchu ni llakikanchu Señor Jesús ladoypi paylla hark'ashawanqa Ashka enemigos chimpamuwanku Cristo taj ladoypi waqaychashawan Kallpachakuyniwan yanapasqayki mana saqesqaykichu qanllawan puni kani ni manchikanchu ni llakikanchu Señor Jesús ladoypi paylla hark'ashawanqa. Si astawan qan yachayta munanki chayqa Visitariwayku kay Facebook nejta, YouTube nejta, Instagram nejta, kay programa Diosmanta uyarikuna sutiwan. Ustawan kutimunakama. Tata Dios saminchawasunchaj tukuyninchejta.